tengah apui rayatan yang tabang nengko. Bang adalah salah sabuh daripada ubat, daripada doa yang paling bagah mustajabah nengko. Paling bagah mustajabah nengko. Tengah rayatan suap apui tabang yang kira-kira ji bentuk kebakaran tersebut membantu oleh Allah Taala. Cara bentuk terserah nengko. Lebih ujian, lebih pergi tangan nengko. Nak dengar nengko malam tutung kedengar nengko. Banyak barat tutung. Mentang kedai lunduan ke kan? Mentang buat patek lu mekat benih lu kan. Boleh pasal itu kan? Boleh pasal ikut ubat penau tunang nengko. Terus dia kalan leu dia kalan engko kedai ka tutung. Enak kan terus. Terus kena mandum dekat harbo pegat nengko. Ingat dekat renyo. Sedangkan dasar azan dan dasar bang adalah jid ke salah sabuh daripada sunat dalam pandangan agama. Ke dasar hat pajan funna azan, demikian pula pajan funna adalah iqamah. Nyo adalah kan berdasarkan wahyu. Asal-asal pajan perintah you lakukan adalah azan. Tetapi adalah dasar azan dan dasar iqamah itu dua dasar. Dasar yang pertama adalah nasiraw daripada salah satu sahabat nilempau yang bawa menan cara sebelum melakukan salat, dan demikian pula juga Sayyidina Umar menan cara nilempau untuk lakukan salat. Awal daripada yuhullamna aturan tersebut adalah hukum dia kena sembahyang, lagi hukum adanya lepeh satu. Adapun pegat tanda-tanda yang berlaku. Ada kala menyodiknya dengan tak lakukan peh tamu yang dasar. Kemudian apabila laginya yang berlaku adat sebelumna hukum teka dasar bang, maka li salah sirra daripada sahabat iaitu yang bernama Abdullah anak Zaid bin Harisah, anak Zaid, dan demikian pula Sayyidina Umar nilempau oleh beliau bandua yang bahawa baik menan nanti kena sembahyang. Tetapi adalah dalam mempunyai seakan nasira orang kerja ajari baik ente dan sembahyang tapeh benda. Tetapi takkan dia kata Allahu Akbar hingga akhir. Alanya malam berikutnya mimpi kali kedua. Iaitu gak ajari teman yang menyangkut dengan iqamah yang nak tambahan dengan kalimat qad qamatis salah. Inilah dasar-dasar li Rasulullah kira-kira waktu adzan pertama berji, waktu iqamat pertama kan berdasarkan lagian. Apabila kan yang berdasarkan lagian tapi berdasarkan dengan karena mimpi dua manusia, sedangkan mimpinya adalah dalam alasan hanji ke dali hukum, pakan keji hukum sunat karena na lumpawa. Je ke dali lumpau yang bawa je ke pegak ke dali hukum Islam nyawa salah sabuh daripada alasan nyaurun tanyang je ke sunat azan dan qamat dalam sembahyang padahal dasar tika azan qamat dan bandua kan dengan karena wahyu tapi dengan karena adalah mimpi nyawa yang merupakan pertanyaan daripada peristiwa kejadian semula. Kemudian apabila lagi nyawa terjadi jawab bahwasanya tiada dipersandarkan kepada bang dan iqamat itu mimpi, hanya saja adalah muwafakat akan dia turun wahyu atasnya Nabi dengan beserta atau terdahulu wahyu atasnya, karena riwayat Abi Daud dan lainnya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi Sayyidina Umar mengkhabarkan ia akan dia dengan penglihatannya di dalam mimpinya. Demikianlah sabdanya pun khilaf beliau sabaqaka bihal wahyu, sabaqaka biha al wahyu. Artinya bahawa dia cerita Sayyidina Umar pada Rasulullah. Demikian pula waktu memang berita daripada Abdullah bin Zaid yang bahawa Nabi ni lakukan penetapan tersebut kan ni pedamani le Nabi atih berita orang lumpau. Kan karena na lumpau sira orang, maka li Rasulullah ni pedoman atih lumpau sira orang ni pegatu li Nabi ni yu buna azan nanti sembahyang, buna iqamah nanti sembahyang. Punya dasar datanya pakar Rasulullah ni pegat hukum azan dan qamat dalam sembahyang sunat berdasarkan na lumpau sira Sayyidina Umar
Sidrau Abdullah bin Zaid. Ji kalasan dengan lumpur ikan hukum. Dijawab beliau adalah memang dasar mimpi, tetapi adalah mimpi urangnya berdua, kebetulan tiga dengan adalah wahyu yang nabi Rasulullah. Terbukti yang bawakan hanya berdasarkan lumpur orang lain. Rasulullah ditetapkan tapi berdasarkan wahyu, iaitu Nabi pernah nekun bagi Sayyidina Umar. Putra nekun Sayyidina Umar mengkhabarkan ia akan dia dengan pelihatannya dalam mimpi bahawa dia pegah oleh Sayyidina Umar, ya Rasulullah. Lulung kalan lalu po sakakan terus sirau-urung dia ajar bagdanya. Baik menan tak semayang, ada semayang tapeh damu, tapeh tatuk, tapeh lincing baik menan. Tetapi Pak Kricit dah khun Allahu Akbar sehingga lagi kalimat bang. Dah bukti yang bawa abad Nabi na pegah hadanyan dan kan dasar mimpi urula enje kalatan. Nekuli Nabi bahasa Umar sabaqaka bihal wahyu. Jadi hadiku sabaqaka bihal wahyu, telah mendahului akan dikau dengan wahyu, maka hukum itu sabit ia dengan wahyu, tiada dengan mimpi. Bapak Sayyidina Umar nak cerita kepada Rasulullah, ya Rasulullah, lulu lumpur berkelam adalah terus sirah orang yang dia ajari cara anda nak semayang, iaitu baik dengan tapeh, baik dengan dapur musuh, baik dengan bentuk-bentuk yang lain. Tetapi adalah dengan jawab oleh Nabi, sabaqaka bihal wahyu. Ngan drone pegah hai Sayyidina Umar, BO awal tren wahyu balum. Nak apa orang tu? Tak pegah dia pegah berita nengku meno berita kampung. Oh kau betul. Kisahnya balik telefon long tuan. Jadi berita yang disampaikan oleh Sayyidina Umar, iya. Tetapi apakah dengan dasarnya ke jadi azan dan qamat itu je ke dasar hukum salat, benar azan dan benar bang secara nampak lahir. Nah, tapi walaupun karena baik tergambar yang bahawa asal hukum bang dan hukum qamat itu adalah mimpi dua orang. Pakai kayak mana asar bang dan qamat itu wahyu. Dah bukti bahawa Sayyidina Umar ia cerita hasil dan kira-kira riwayat mimpi donian bak Rasulullah tentang hai terus sirah orang sakakalan dengan dia purna cara ibadat qamat dan bang sebelum salat. Rasulullah nekun sabaqaka bihala wahyu, telah mendahului akan kamu wahai Umar dengan dia kalimat tersebut bang dan adat oleh wahyu. Artinya yang drone pegah hai Sayyidina Umar nyo, tetapi awal wahyu BO wahyu ka lebih awal bacut, maka dengan sendiri wahyu yang dibetul oleh Allah kelun ngan lumpur rawana adalah tepat sekali. Jadi dengan demikian alasan na azan dan na qamat salah sabah daripada hukum yang menyangkut dengan sembahyang, dan kelah dasarji putra hukum sembahyang wajib bak sembahyang perleh, putra yang sunat sebelum sembahyang bang dan iqamat. Nah, alasan bang dan qamatnya dalam agama sunat. Nah, dah alasan pertama iaitu nulempau oleh dua orang. Salah sirah daripadanya Abdullah bin Zaid dan yang kedua Sayyidina Umar. Ejeknya yang kalasan kan buat Sayyidina Umar aku. Kan buat Sayyidina Umar hanya kalasan. Tetapi Sayyidina Umar menyatakan ronian menancarakan dengan kerana lain dengan karena adalah nilumpau aku. Menyo dengan karena lumpur sama dengan ji hanjik ke dali adalah lumpur. Pucit nyo lumpurnya hanjik ke dali, yang jik ke dali adalah wahyu. Adakah wahyu pada azan dan iqamat? Ya, Rasulullah kan nyatakan sabaqaka biha al wahyu. Bacut awal tren wahyu dengan pegah daun dari mana. Ni pegah daun nan lumpur yang bawa meno-meno ke ajari le tira urang dalam tengen termasuk malaikat. Temanya nak pegah dari Rasulullah tapi dengan drone lumpurnya BO yo kalau nya katren wahyu nak pegah li malaikat balun. Inilah alasan yang bahawa kan hanya melulu hukum bang dan qamat itu mimpi, tetapi ia sabit iaitu dengan wahyu, tiada dengan mimpi. Dan sebenarnya telah meriwayatkan oleh Barazi akan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan Allah Taala akan dia bang dan didengarnya akan dia dengan musyahadah pada malam Mi'raj di atas 7 pedala langit. Kemudian maka mendahulukan akan dia Jibril jadi imam sembahyang, maka mengikutlah dengan dia segala mereka isi langit, dan ada serta mereka itu Adam, Nuh alaihim afdalus salati wassalam. Maka menyempurnakan Allah Ta'ala baginya akan kemuliaannya atas segala isi langit dan bumi.
Demikian pula yang bawa riwayat yang diriwayatkan oleh Syekh Imam Barazi yang bahawa kan sekadar Nabi ini pegah sabaqaka bihal wahyu, tetapi riwayat yang lain yang bahawa Rasulullah adalah nepelemah oleh Allah Ta'ala kepada baginda Nabi, putra nepurna oleh Allah Ta'ala kepada dunia nepelemah. Yang pertama nepelemah kira-kira bang, dan kemudian nepelemah pula dengan iqamah. Dengan pun nepelemah kalimat azan Allahu Akbar sehingga akhir li Allah Ta'ala kepada beliau, dengan dan didengarnya akan dia. Yang pertama bangnya nepejari li Allah Ta'ala, li malaikat, dan nepedengar suaranya bak bunyi Rasulullah. Dengan pun baginda Nabi dengan musyahadah langsung nekalan. Langsung nekalan bang langsung dengar suara bang pajan kejadian bak malam Isra Mi'raj hidih di langit pajan kejadiannya, kemudian maka mendahulukan akan dia Jibril jadi imam sembahyang, kemudian maka mendahulukan akan dia Jibril jadi imam sembahyang. Sebelum Rasulullah je imam sembahyang buat dia malam Isra Mi'raj, dipendengar oleh Allah Ta'ala bang adalah bang iqamat, baru oleh malaikat Jibril nekun ba Rasulullah Muhammad draw nak imam. Di mana sebelum Rasulullah je imam yang ni oleh Sayyidina Jibril, Allah Ta'ala memperdengarkan lebih awal iaitu nada dan cara bang pajan pertanyaan bak malam Isra Mi'raj. Oleh terjadi tersebut mengikutlah dengan dia segala mereka isi langit. Bahawa dia baginda Nabi kaji ke imam sesudah kira-kira ni pendengar bang li Allah Ta'ala kepada dia, dan kemudian malaikat Jibril baru adalah nayuat Sayyidina Muhammad je ke imam, dan kemudian ada serta orang di langit itu Adam, Nabiullah Nuh alaihim afdalus salati wassalam. Yo kam sapat Adam dengan Nuh kam sapat bandu abah niku. Makna kam sapat bandu abah rinci niku. Yang pertama, Nabi Allah Adam adalah merupakan makhluk yang pertama. Kemudian terjadi tufan Nuh, anak dengar orang lain niku. Yang nak tinggal pada orang yang dalam tufan Nabi Allah Nuh, seturun daripadanya baru lahirlah keturunan-keturunan yang lain niku. Jadi dua orang yang dasar jih bak malamnya nak ikut baginda Nabi, kemudian menyempurnakan Allah Ta'ala baginya akan kemuliaannya, sehingga adalah nepegat menal di Tuhan sebagai tertanda yang bawa baginda Nabi lebih raya derajat dan martabat ketimbang dengan bandum datih segala isi langit dan bumi. Malaikat langit jid ke makmum, atau manusia di memau Nabi Nuh dengan Nabi Adam jid ke makmum. Mengabarkan yang bawa Rasul Muhammad itu merupakan makhluk yang terlebih baik dengan asal langit atau dengan asal bumi. Walaupun kan mandum asal bumi je ke makmum, tapi dengan karena dua orang yang merupakan dasar agama atau dunia, Nabiullah Adam dan Nabiullah Nuh je ke imam je ke makmum, maka sama dengan dia bandum asal langit dan dunia. Demikian pula segala orang-orang yang nak di malaikat datu lebih raya dan lebih mulia Rasulullah. Terbukti beliau jadi imam. Dan keluar dengan kata kita bahawa yang diketahui dengan dia waktu semayang iaitu bang yang disunatkan ia karena lain daripada semayang, maka iaitu atas beberapa bagi. Setengah daripadanya bahwasanya disunatkan bang bagi orang yang akan percintaan, bahawa menyuruhkan ia akan seseorang bang pada telinganya, karena bahwasanya bang itu menghilangkan ia akan percintaan seperti yang tersebut di dalam hadis marfu' seperti yang telah diriwayatkan akan dia Dailami daripada Sayyidina Ali, dan diriwayatkan pula hadis barang siapa jahat perangainya daripada manusia dan binatang, maka bahwasanya hendaklah dibangkan pada telinganya, dan disunatkan pula bang pada telinga orang yang kemasukan syaitan dan pada telinga orang yang sangat marah. Di samping kira-kira bak semayang perle sunat bang, bak semayang wajib geyo bang dan kamat, pula riwayatkan yang bahawa menyatakan oleh beliau iaitu kan mecih bak semayang perle mentang yang sunat bang, padi-padi bawah tempat lain yang sunat bang. Di antara sunat bang bak padi-padi bawah tempat yang lain iaitu orang yang akan percintaan, artinya untuk salah sabah daripada orang yang kami ikat dengan penyakit,
Salah sabah daripada punyung urang yang kira-kira untuk meminta ketenangan dan kira-kira kesediaan yang adanya. Puatran lagi menyuruhkan ia akan seorang bang pada telinganya. Bahkan karena bahasanya bang itu menghilangkan ia akan percintaan. Hanali mikat gonyan dengan barang bro, hana mikat li dengan barangnya hanagat. Na urangnya hanagat perangui hanagat akai damak bak tabang bak punyung. Dah dali bak urung-urung yang hanagat akai hanagat perangui itu yobang bak punyung ringan. Tak pernah tersebut dalam sebuah hadis yang marfu', iaitu kira-kira hadis yang diriwayatkan menyatakan hadis mutawatir, hadis kira-kira yang sahih, hadis yang marfu'. Jadi hadisnya terus sanad pada Nabi. Tersebut diriwayatkan oleh Imam Dailami ni bak Sayyidina Ali ni khun. Yang bahawa sunat bang bak punyung-punyung urang yang hanagat perangui, bak punyung-punyung urang yang hana sempurna cara mikir, tabang bak purungnya. Riwayat yang lain hadis barang siapa jahat perangainya, beruakai becut, ada miat beruakai, puatran yang berupakainya daripada manusia dan binatang. Saduk niku. Urang yang beruakai dengan binatang yang beruakai, binatang juah umpama. Urang juga urang letak berai dak bengih niku. Maka ba urang yang sifat legenyan, maka bahasanya hendaklah dibangkan pada telinganya niku. Nya menyo hanak carut niku. Mamanya beruakai cabang punyung ka kenang tampak dah niku. Tapi nyok kanya masalah. Lu berusakai kiban pubat sai nganya ada pubat niku. Mamanya tengah bengih kita bang, badelun ada rema bang niku. Ya. Iaitu yubang bak telinganya dan disunatkan pula bang pada telinga orang yang kemasukan syaitan. Masru hanak terro li. Ante ka hanak terro yubang bak punyung. Dan pada telinga orang yang sangat marah niku. Nyonan antena tamong urang punyung tamong kadang-kadang tengah hilap sakit ke tersibang niku. Ada kala memang hilap kena penyakit macam-macam kerana kira-kira gangguan syaitan. Ada kala kadang-kadangnya urang yang tamong ngawak rajah ke tabang iwak punyung niku boleh kerau niku. Ada boleh hidup pegah ke sat. Hidup pegah berarti sadar menegah. Mun dia boleh hana depu pegah le sama dengan ji penegahnya hana sadar niku. Jadi menyonan pakon salah hanjat dapati karena adalah buat berita yang disampaikan oleh orang yang kemasukan. Beritanya adalah berita yang hana dalam alam sadar. Menyo berita dalam alam sadar hana le kurang betul. Yang biasa memberita dalam alam sadar hana betul. Pula menyedui berita dalam alam yang hana sadar niku. Apa macam idanya antara tutur urang sadar dengan tutur urang hana sadar lebih rapat itu tutur urang hana sadarnya. Dua lepih hana betul niku. Man bakricit punya kurang sadar dan yang dalam keadaan sadar ke pegah pakri muno-muno sang-sang lagi nyawa kun hana hati dia punya hana hati pakri tak pegat urang kira-kira bersemelap ile ka semelap dan yang pakri muno nyan baru betul niku. Jadi nyom balik niku. Ya. Dan disunatkan pula ia tatkala kebakaran dan tatkala bersempit-sempit tentera perperangan dan bang dan kamat di belakang orang yang musafir. Riwayat lam yang bawa sunat dapat kebakaran tengah api rayatan yang tabang niku. Bang adalah salah sabah daripada ubat daripada doa yang paling bagas mustajabah niku. Paling bagas mustajabah niku. Tengah rayat suap apui tabang nyan kira-kira ji bentuk kebakaran tersebut dibantu oleh Allah Taala. Cara bantu terserah niku. Nabi ujian nak pergi sangen niku. Nak ingat niku malam tutung kedainya niku. Banyak barat tutung. Mentang kedai londoan niku. Mentang buat patek lu mekat benih lu kan. Oleh pasal itu kan? Oleh pasal ingkut ubat penau tunang niku. Terus dia kalan leu dia kalan engko kedai ka dudung. Enak terus. Terus kena mandum dekat hari pegat niku. Ingat dekat ranyo lembang sang di kedai abir. Bahasa gawan niku. Ina lembang. Dikange rano dekange kedai. Nya ben ko pikir keramat tutut keramat urang ka niku. Inyo ranyo faedah niku. Dikange rano nabi dhara mang kudi kisah niku. Tiga ngai kisah ngai kedai temang motor pemadam heboh. Di oleh pasal nek di main kena selamat Nabi Tuhan ada dong. Ya nanya hadir malahnya mungkin nanu dengar ke. Jadi begitu Allah Taala tengah kebakaran sedih bang. Tudung rumah, tudung bulan-bulan termasuknya niku. Termasuk dalam musibah bawah.
Tenggelam, timbul tenggelam dalam kapal dah bakri bang ne pelih oleh Allah Taala. Di pesawat juga kadang-kadang dengan udara yang hanegat terbang ne selamat oleh Tuhan. Yang kira-kira ini salah satu daripada penyebab ne kelilingku, iaitu na riwayat yang bawa sunat bang bak wate puat daya kebakaran, bak wate bersempit-sempit tentera peperangan. Kau buat peluang nengko. Kau buat peluang yang bawa untuk merumpak lepas kedanya dengan musuh iyo bang. Dan bang dan kamat di belakang orang yang musafir. Ada ni apa buat dia lepas jemaah haji kan ana? Nya kenyo nako. Ya. Nyo hino yang nagayu di belakang orang musafir nako. Kalimatnya tentang musafir yang maklum. Na orang ijtihad hukum. Berangkat hino jauh Makkah yang menurut adat walam. Pelihara pada trip. Giyu azan. Maka orang yang meninggal ente putri mayat dalam kubur giyu bang tu. Pakal lebih trip musafir je hana wa nako. Tapi yang nah langsung hana nako. Nah langsung orang putri mayat tabang hana nah langsung nako. Cuma menjaga kait-kait karena nyampi musafir cit. Maka lebih panjang musafirnya hana wa boleh nako. Hana manan. Cuma yang nadraw je bila idza wafaqal azan gitu dalam kitab. Kebetulan bang dengan petambang mayat dalam kubur. Wafaqan aku. Lihu posa kurang limang, pah petambang posa kurang limang dapat terima mayat. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya kebetulan ke. Yang ini yang satu kelebihan. Tetapi yang hukum itu melabit langsung otak putri mayat dia bang. Hanalom na urang pegat tentang na giu aku. Tapi kebetulan teman teka hana urang pegat na giu bakri salah. Mungkin nyo ke gedak dah nyawa aku. Karena orang musafir kan sunat bang, sunat. Mana ada yang kau dalam kubur nyom musafir, nyom, nanti bang je ni tu. Baik dewa pindah orang you aku. Dan baik dah pegat ni dewa ke bang, pulang kerja bang, yang baik dah you aku. Ya, pada apa baik dah you aku. Kah ke bang aku. Anak ke bang baik tajak bujak bang, yang baik aku. Ya. Dan disunatkan pula bang apabila sangat keras kejahatan sekalian jin. Karena bahwasanya bang itu menolak ia akan kejahatan mereka. Karena bahwasanya syaitan itu apabila mendengar ia akan yang berpaling akan bang, berpalinglah ia lari. Jadi tengah hilap atacok tabang yo punyung naku. Maka apabila tabang bak punyung, maka dengan sendiri iblis yang tengah nak kemasukan ataupun masru', maka urunnya iminah dan iblis ditung. Bermula keadaan bang dan iqamat itu dituntut ia pada syarak sabit ia dengan ijma' sekalian ulama. Kemudian di samping yang bawah hadis Nabi yang menyatakan bunurnya dasar bang, kemudian apakah sunat bang bagi salat? Nyok di samping dalil jihna bang, dan kemudian ijma' ulama mandum yang bawa sunat melakukan bang ba'da salat wajib, salat fardu, dan hanya saja khilaf pada bahwasanya keduanya itu adakah ia sunat atau fardu kifayah. Kemudian tentang haina yu bang bak wati kena semayang hana matirapi para ulama yang dawa. Yang nadawa pucit apakah yu'nyan berdasarkan sunat atau yu'nyan berdasarkan fardu kifayah. Nah menyatakan yang bawah bangnya berdasarkan sunat. Menyatakan sunat sama bang, sama semayang naku. Dia nyatakan semayang, tabang, hidih semayang, gebang, urinji semayang, gebang naku. Nyokan najis menyatakan yang bawa bangnya adalah sunat. Adapun menyatakan bangnya kan sunat fardu kifayah. Asal kena abang melasah yang gebang le sabah tempat macam-macam lehu, itu nyo kena semayang remah nak payah le niku. Bahkan kena urang bang sa hotel dah. Perbedaan ji lagi hukum tajhid kana sira urang temanau semayang kemumikan dan mengkafankan ada hana debu le yang tahu kampung hana ada syahat. Adapun kira-kira mesirau hana sabubut fardu kifayah maka dosa bandum. Nah pendapat yang bawa azan pimenan hana mecih reta riban tu. Pakai cit asal kena sapat mentang lain hana sunat. Mungkin nyo karara ikak leukom nengku maka kena jino kena nak bek le tak bang nengku sapat mentang bang bak masjid bek kabur lain tapi konya nyanyi bak alasannya no bek reta sagawal kiri hidih bang labi hidih kabang hidih kabur mentang. Pemah di kecamatan bang sapat mentang. Pemah di ibu kota pemah provinsi bang sapat mentang. Pemah di ibu kota kena negara bang sapat mentang lain dari bang bekaru mentang nengku. Hai, yan kira-kira ji halum bang pahamnya nengku.
Akan karena antara dua pendapat menyatakan bangnya adalah sunat atau fardu kifayah, nyawa yang nak khilaf hukum apakah memang bangnya sunat atau bangnya adalah fardu kifayah. Yang asah daripada keluarnya bahasanya ia itu sunat kifayah. Kan sunat biasa, kan fardu biasa, kan fardu kifayah. Pak Ricit yang sunat yang paling kuat bahasanya ia itu putra sunat adalah bandua haji. Bandua macamnya adalah hukum ji kira-kira sunat kifayah. Apabila keduanya bang dan iqamat itu kira-kira ji hukum ji kan fardu kifayah, tetapi adalah ibang dan itu bandua haji adalah hukum ji sunat kifayah. Kan fardu kifayah tetapi puji sunat kifayah pada hak jamaah, maka hasil sunat dengan fi'il setengah mereka itu dan sunanin pada hak mendengar dan sunanin pada hak munfarid dibandingnya seperti memulai memberi salam. Dapatlah beda sunat kifayah dengan sunat fardu'in. Sunatin makna sunatin masing-masing urun semayang. Sunat kifayah bahinan jamaah tertuh semayang. Nah payah masing-masing semayang, masing-masing urun semayang gebang gerau hana. Yang muktamad sunat kifayah menyobak semayang ramai-ramai. Ada kata hotel hu na jamaah teribai tidak orang bang kata. Tetapi menyokon bak semayang jamaah semayang pribadi sirodro, maka hukum bak kedua haji sunatin pada hak munfarid. Menyok semayang ke jamaah sawanya kena semayang bang nengko. Sawanya kena semayang bang nengko. Nyon teka bicara bang hana mesti bersabi itu lagi tu budi pantau kampung nengko. Menyok lagi nyon sabi itu pantau kampung kira-kira itu nyon telak semayang kapos 10 malam ada tabang memang orang lain pakai itu yang nengko. Ini telak semayang siro ada kapos 2 tabang dia yang bukan tabang wasa atau bukan telak lalu. Pakai kit yang penting bang. Baik raya tu habis gabuk orang lain nengko. Ya. Yang gebanding ji adalah dibandingnya seperti memulai memberi salam. Kemudian lagi kira-kira memberi salam kata tempat ramai. Assalamualaikum sirau urun tamang mentang jeut. Kemudian adalah siploh tetamang. Assalamualaikum urun dikeun. Tamang lain aku. Tapi menyokon sahabat jemaah tamang melikut-likut masing-masing tamang bisalim. Dan jika lubang seorang pada satu pihak daripada negeri yang besar, hasillah sunat bagi segala mereka yang di dalam pihak itu, tiada bagi yang lainnya. Kalau demikian bahasa bawah tempat berdasarkan atas kifayah kagebang di tirau orang mentang. Lam tagonya kana yang lain ka memada. Kemudian menyo nanggraunya raya pakri tagoji benar sabah, tagonyo benar sabah kira-kira puet daerah, puet bawah pihak, puet pat tebang pakan kana nanggraunya ke nanggrau ubud. Mau bina ubud, ubina raya nengko. Patilon tak ubud menyo lari rumah limang dah semayang. Baik limang gebang hari. Tapi menyebab melasah andra melasah balai nyen ke kira raya ni. Bermula tabit pada yang demikian itu bahawa adalah bang dan iqamat itu dengan sekira-kira mendengarkan dia sekalian mereka itu bang dalam negeri jika menyahaja mereka itu, tetapi tak dapat tiada menghasilkan sunat dengan nisbah bagi sekalian mereka itu bang di dalam negeri daripada nyata syiar. Jangan ubiran raya tabang yang penting kata bang menyobangnya untuk kahfi sunat semayang. Adapun menyobangnya ke kahfi sunat semayang bersiar beraya. Ya. Ke syiar, nyo tabang nyonya meri syiar beraya. Tabang melasah, beda tabang melasah. Kemudian dah semayang kira-kira haji lebih luah dalam bakri beda. Menyo tabang ke semayang pribadi hirau ada hubinan bang nyo hana mesti benan berpana benan berubid dan baik raya tak suara nak. Maka diketahui daripada demikian itu bahwasanya tiada menafikan akan dia barangnya lagi akan datang daripada bahwasanya bang karena berjamaah memada akan dia mendengar seorang daripada mereka itu akan dia. Pakai kemenan karena bahwasanya ia dengan menilik bagi membayar asal sunat bang dan ini dengan menilik membayar sunat bang daripada sekalian mereka itu bang yang di dalam negeri. Menyatakan mentang lam tabuh nanggrau kana urang bang ka memada mentang gebang tirau walaupun kedanya lain hana terlakukan azan. Bahkan karena ka cukup dengan nampak bang di kemudian ka nampak syiar. Kemudian inilah yang menyangkut dengan kira-kira tata cara bang hukum ji kalina dan demikian kiban tabang kalina. Bermula dabit pada yang demikian adalah bang dan iqamat danyo
sekira-kira berdengar pasabah nanggerawa orang lain atau kan pasabah nanggerawa bakri menyotira mentang kaglah. Bermula bang dan iqamah itu hanya saja disunatkan keduanya bagi sembahyang fardu yang 5 waktu juga. Lain nak sunat kena sembahyang tarawih, nak sunat iqamat hana. Sembahyang yang menyangkut dengan sunat rawatib, qabliyah dan ba'diyah, nak sunat iqamat dan bang hana. Dan sembahyang-sembahyang yang lain. Jadi menyonan sembahyang lain hana sunat bang selain daripada sembahyang fardu 5 waktu. Tiada bagi sembahyang fardu nazar, tiada bagi sembahyang jenazah, tiada bagi sembahyang adalah sunat. Dan jikalau dituntut mengerjakan dia dengan berjamaah sekalipun, walaupun sunat jamaahnya sembahyang sunatnya na gayo jamaah, nyo kira-kira ji na jamaah yang gayo, na sembahyang sunat yang gayo jamaah, na sembahyang sunat yang na gayo jamaah. Sembahyang sunat yang gayo jamaah sembahyang raya. Sembahyang sunat yang gayo jamaah sembahyang kira-kira yang menyangkut dengan sembahyang istisqa, minta hujan. Sembahyang sunat yang gayo jamaah sembahyang gurhana. Adapun sembahyang sunat rawatib kiri kanan sebelum dan sesudah jemaah fardu nyau nampak ji hana gayo berjamaah naku. Bagaimana? Bak sembahyang sunat yang ikut rawatib sebelum lehu ada lehu baik dah pakat pegat jemaah naku. Pak krikit masing-masing ni ondang naku. Mana lagi buat sahabat-sahabat tempat dah kalan dah assalamualaikum ke nyau sembahyang sunat madung dah nyau ke jemaah naku yan. Bandung dia gayo masing-masing naku. Banyak pakai pegat jamaah seketik buat sembahyang sunat qabliyah dan ba'diyah hanya hino kira-kira hana tersebut katanya nangko. Maka tiada disunatkan keduanya bagi yang 3 itu menyobak leh macamnya kira-kira ji buat sembahyang jenazah, kemudian juga buat sembahyang sunat qabliyah ba'diyah, demikian pula buat sembahyang nazar nagi sunat bang hana. Hanya dimakruhkan keduanya baginya nangko. Kak kena pertamanya tabang dengan iqamat dia makruh. Menanti sembahyang raya tabang dan iqamat makruh. Pakai ke mana? Karena keadaan warid bang dan iqamah padanya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puji dah bagon dan daripada segala sahabat. Kemudian bang iqamah yang natika warid adalah bak Rasulullah hanya bak sembahyang farduin. Adapun bakkan farduin walaupun fardu kifayah maka hukum ji hana sunat. Ketawa sunat bang. Adapun iqamah maka disunatkan dia bagi tiap-tiap sembahyang fardu atas itlah. Kemudian bang kalina sabah hukum dan yang kedua adalah iqamat. Kesawa gayu maka adalah disunatkan bagi tiap-tiap sembahyang fardu atas itlah sama ada tunai atau qada. Semayang bang iqamah, semayang yang gayo bang bakri, bak semayang kira-kira ji sifat ji farduin tunai. Adapun iqamat asai kena semayang atau qada tetap. Koma halis semayang zuhur 3. Yang tena qada lahu tetap de qada kedua benan iqamat. Bang nali dan sama ada ia dijamakkan atau tiada. Bu semayang jamak bukan. Katanya dalam perantauan. Tetu leho dah sembahyang leho jamak, leho hinan asamanan. Ada dengan sembahyang leho telefon takaman. Alis salim daripada sembahyang asar 2 rakaat tu kamat sini ku. Pakai ke manan karena masing-masing ji kamat tetap sunat walaupun kira-kira ji sembahyang yang memang taulang atau sembahyang yang kira-kira sembahyang jamak. Dan sama ada ia pada laki-laki atau pada perempuan atau khunsa. Hukum sunat urinang sunat bang, uragam sunat bang, urung khunsa sunat bang. Sama ada iqamat perempuan atau khunsa itu bagi seorang dirinya atau bagi segala yang seumpamanya tiada bagi segala laki-laki. Kemudian adalah bandum rinang atau kira-kira ji kentira waga ramai-ramai sidra wa urinang kena sembahyang ke kamat. Ramai-ramai urinang kena sembahyang ke kamat cid. Menyampu rinang uragam baik ke kamat le rinang tu. Pakai cit memang ke kamat sekadar deh ube et binih draw kemantang. Bahkan karena riwayat yang menyatakan hanjit pendengar suara bagi orang lain di rinang tu. Walaupun tulisan sautul mar'ati laisa bi aurah. Surinang kan aurat, makna kan aurat bila layak tu lan mayang ibatihan.
Tapi pendengar suara bak orang yang kan mahram, hukum ji adalah gedam lah agama. Dan adapun bang, maka hanya saja disunaikan ia pada laki-laki jua. Dan jika ada ia kanak-kanak atau ada ia munfarid, dau mendengar ia akan bang orang yang lain sekalipun. Idih bang di masjid kada dengar, ini melasah makri, dah bang jadi kata. Maka ada disunaikan bang pada perempuan dan atas itlaq. Urineng bang nagiyu hana itlaq. Sidrau rame-rame dig dengar teragap, hana dig dengar teragap nako. Hana dig dengar bang bakri, hana tu nanti kamat mentang. Sama ada ia bagi seorang diri atau bagi yang lainnya. Yang tiada kalian pada tempat dayah yang dayah urineng, hana dig bang nako. Menaci orang bang bakri, kan urineng yang bang, uragam bang, apa pu. Dan sama ada ia pada tempat yang sunyi daripada laki-laki yang halat atau tiada. Sidra warga pakri di rumah sidra warinang yang na anak keluarga dan suami hanaji tunan. Atau sama ada ia dengan perlahan-lahan bubut pakri nyampe hanagiu atau dengan nyaring. Tetapi jika bang perempuan dengan perlahan bagi seorang dirinya atau bagi segala jemaah perempuan, nisya haruslah ia dengan tiada makruh. Dan jadilah bangnya itu zikrullah. Dan jika bang ia dengan nyaring, maka iaitu makruh baginya jika tiada ada hadir laki-laki yang hilat. Hana keluarga raya tu bacut hukum ji pakri nyo gebang liurnya makruh. Dan haram ia atasnya jika ada hadir laki-laki yang halat. Urang lain dumna urina kena bang pakri. Hukum ji adalah haram hukum aku. Bahkan karena takut daripadanya fitnah dengan mendengar suaranya. Terhanjut seperti menilik mukanya. Dan hanya saja harus bagi perempuan itu bernyanyi serta ada laki-laki yang hilat mendengarkan dia, karena bahasanya dimakruhkan baginya menyahaja mendengar dia jika tiada takut akan fitnah sekalipun. Jadi dalam bab tersebut adalah hukum, iaitu dalam keadaan suara bang bagi urinang hanjut lagi hanjut keadaan muka, dan jut bagi urinang itu bernyanyi, dan hanya saja harus bagi perempuan bernyanyi serta ada laki-laki yang hilat. Pakan jika melagu leurunyan menyona kira-kira orang yang keluarga yang saja ke so mendengar akan dia, pakan kerja jut, karena bahasanya dimakruhkan baginya menyahaja mendengar dia niko. Penyonan sengaja terdengar lagi katanya obat orang yang nak keluarga ke makruh. Jika tiada takut ia akan fitnah sekalipun. Jika adalah tiada takut akan fitnah, menyo kira-kira hana mengakibatkan kepada yang kengkon, tetapi adalah menyo akibat kepada yang kira-kira terpengaruh perasaan orang dengar karena nada suara orang yang beda bacut dengan nada suara katanya uragam, maka di sini hukum ji baik raya tu. Ya, nan nyanggot engkau. Orang yang kira-kira urinang baik kira-kira peraya tu dalam keadaan. Nyo bang barang mikat dengan tunat dengan semayang. Adapun barang yang hana mikat dengan tunat bersemayang saja dengan lagu-lagu biasa sang lebih lam hana god. Lebih lam hana tunat. Kadang-kadang lebih lam bahaya. Mayonan bakri yang lebih god urungnya baik tertampil suara. Adapun kira-kira menyangkut dengan penan musabakah bakri ni tu. Mio ni ada dalam tak bancin tu. Tak bancin. Mereka berlaku alam dunia ke bandar begad mana tu. Jadi kesimpulan adalah bagi orang yang sunat bak semayang perlaya dan bak semayang perlayan yang semayang farduin, dan sunat bang juga ke orang agam. Adapun bak semayang yang kan farduin ada ke orang agam hana sunat. Sedangkan keurinang ada bab farduin pih juga hana sunat. Terkecuali menyo kena berbuat pakri kejeut sidra waga baik raya tu deh lain. Menyo kena berbuat kejeut. Menyonan karena kejeut mendang kepu ya berbuat hari karena menyo hukum jeut berbuat jeut tapi you hana. Sedangkan kamat adalah gayu. Menyonan digedanya urinang dia kena semayang sidra pakri sunat benar kamat. Adakah memang hana terdukri dan hana gayu bang, tetapi kamat adalah tetap hukum sunat, hana beda urang agam dan hana beda urinang.
kajian aku walaupun pandang pandang tapi kasih belah yang lebih dah kan kajian aku